Biar mak mano cantiknyo banci, ngawasi dio idak haram. Ado wong nanyo dengan ana WA, "Ustaz, apo dio hukumnyo melihat buah dada banci?" Remet. Remet dak apo. Lanang dio tu. Kalu betino jangan. Dio nanyo, "Apolah hukumnyo melihat buah dada banci?" Idak apo-apo. Lanang. Idak ado temasuk aurat. Men dio galak remet. Cuman mayar. Di banci ladah remet mayar idak, bukan departemen sosial, ya. Ana ke Bandung, diajak wong Ciamak ke Bandung. Jadi naik mobil keliling Bandung. Ah, ya Allah, terpesona. Di Kota Kembang itu, Allah kebagus betino. Ya Allah. Ya di Bandung. Awewe mah awewe. Gelis, gelis mah, gelis. Sampe no ngawas. Oi, San, kena inget. Ya Allah, jikalau cantiknyo, kawannyo apo? Banci. Ai. Oh, banci. Alah, kecantik banci Bandung. Cuman kuyu tegak. Budak lanang samo lanang beciuman di tanggo, bepelukan, bekosokan. Kito datang pang nangani dio, kito tebuang. Dio ngapo? Pak, dio sedang ngepuk aku kau, Pak. Iyo, aku dipukulnyo. Kami sedang tegak di tanggo nah, lagi pelukan. Digepuknyo kami nah, digocok terigu rai kami. Pokoknyo, Pak, kami dak senang nian. Kito tebuang. Jangan tawo-tawo kamu. Kato Sayyidatuna Aisyah. Aisyah tahu dari Rasulullah. Keduo, musik-musikan. Ini, man dak kate musik, dak ado jadi ngantenken. Idak jadi, gontengken. Selo duo selo, masih nak bemusik tulah. Apo dio untungnyo? Nah, make hadro, boleh pahalo. Bukannyo murah, musik-musik kan tu mahal. 2-3 juta sampe 5 juta. Lemak belikan ayam. Lemak dibelikan ayam, lemak dibelikan daging, dilemaki makannyo. Ini organ sebesak-besaknyo entak makan telok bagi empat. Daging tu sekilo belah 15, besak jugo. Ini belah 35, leket selo gigi. Nyoget lanang betino no dengan banggonyo. Oh, laki nyoget, bini nyoget, anak nonton. Oh, ji anak, mak kero pendekan tali tu, oh, laki bini ni. Bukan murah inek tu. Yang warno pink tu 125. Uji kabau. Ganja selinting 75. Hah? Alah, kelemak, ya. Lagi narik me tu, cabut malaikat, mati dah. Ditahlilke, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tahlilke, yang mati nginek itu. Ditahlilke. Diyasini. Uji malaikat kuburan, nak yasin kau, yasin ini ngelantak kau empat. Jangan keladas, ah. Uji malaikat, kami takut ngan yasin. Ini nah ngelantak kau. Gara-gara kau ni lah wong kampung jadi rusak galo. Kito tu bapak macoke doa galo macam itu, nulung yang mati. Dosonyo jugo tu ado duo doso. Yang doso pacak diampuni dengan kalimat minta ampun kepada Allah. Dengan bacaan, dengan sedekah, itu doso yang menyangkut doso wong mati ke dengan Allah. Tapi kalu doso yang mati ini berhubungan dengan manusio, dak pacak. Macam tukang pengedar inek, sabu-sabu, ganja. Berapa banyak wong yang dirusak oleh mereka. Selagi orang-orang itu rusak, yang ngerusak ini mati, dak Allah ampunkan dosa dia. Sebelum yang rusak itu baik. Ustaz Mustafa misal, example. Ana ni minjem duit 10.000 kan beliau. Lantas ana meninggal. Telah meninggal dunia Ahmad Taufik bin Muhammad Asnuri.